ate mama. Nunga dialualu ho i. Alualuhon ma jo tong na marsahala dohot na martua. Asa diparsahalai hita saluhutna na liat na lolo on dohot ulaonta di bagasan sadari on. Alualuhon damang. Baen damang parboaboan. I ma parboaboan tu ompunta na marsahala dohot na mamungka adatta, asa anggiat marsahala hita saluhutna pinomparna. On pe amang raja nami, pande nami, asa alualuhon ma tu raja na liat na lolo dohot inanta soripada dohot tu sude angka panggomgomi dohot pamarenta na manggomgomi hita di liat portibi on. Alualuhon damang. Nunga dibaen damang i. Anggiat ma tong tu joloan ni ari on di hita saluhutna lumobi pamarentanta dohot bangsona, rayatna, tu makmurna jala tu majuna, i ma Indonesia merdeka. On pe pande nami, ala mulanta ma ulaonta, ala marmula do na gabe, marmula do na laho horas. On pe amang pande nami, baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen damang gondang mulamula i. Marmula gabe ma tutu hita, marmula horas. On pe pande nami, baen damang ma jo gondang somba, asa husomba hami Amanta Debata na jumadihon langit dohot tano on dohot sude situan na torop, angka inanta, amanta, raja dohot inanta soripada. Baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma amang, nunga dibaen damang. I ma somba nami tu hita saluhutna, amanta raja dohot inanta soripada. On pe pande nami, dohot sude na liat na lolo, baen damang gondang sahala. Mauliate ma amang, nunga baen damang i. Baen damang ma jo di hami gondang ni aek i. Asa anggiat dilean panggabean parhorasan dohot habisuhon hasangapon di hita saluhutna lumobi di negaranta on. Baen damang gondang ni aek i. Raja amang i, anggiat ma tong liat panggabean, liat parhorasan dohot habisuhon, hasangapon di negaranta on saluhutna. On pe amang, baen damang ma gondang parorot i dohot sibanebane i. Asa anggiat bane roha ni Amanta Debata laho mamasumasu hita saluhutna na sanegara on. Baen damang. Mauliate ma amang, nunga dibaen damang i. Baen damang ma jo gondang somba, asa husomba hami hita na liat na lolo, lumobi pamarentanta, asa horas ma sude rakyat Indonesia, horas dohot angka pemimpinta. Baen damang. Mauliate ma amang, nunga baen damang i. Ala laos singkopna ma ulaonta. Tinahu aekmu ninna binaen tu panguatan. Baen damang ma sitio-tio, padulum damang ma tu hasahatan. Asa horas hita saluhutna. Baen damang. Horas! Ya, begitulah dulu penampilan kami dari Tano Batak. Dari Aman Tano Batak. Tepuk tangan.